Bienvenido al canal de Ecomur. En el vídeo de hoy, hablaremos sobre un arma de Airsoft. Concretamente, hablamos de la ASG CZP-09 en color negra. Este arma fabricada por ASG está disponible en calibre 6 mm, y dispara con una velocidad de disparo de 90 metros por segundo, lo que equivale a unos 295 FPS. Esta velocidad equivale también de forma aproximada a unos 0,8 julios. En cuanto al cargador, dispone de capacidad para 25 bolas. La pistola dispone de raíl Picatinny para la colocación de accesorios tácticos como láser o linternas. La corredera cuenta con la función blowback, es decir, se mueve sola al disparar emulando el retroceso del arma real. Si te ha gustado este arma puedes comprarla al mejor precio directamente en nuestra página web www.ecomur.com y te la enviamos a domicilio. No olvides suscribirte al canal y recibirás todas las novedades en armas de aire comprimido y Airsoft de forma inmediata.